Ma arvan, et meil oleks suuremat korterit vaja. Lapsel võiks oma tuba olla. Aga sa tead, et kesklinnaga juks meil ei ole suuremat korterit võimalik lubada. Kahju, siin on nii mõnus. Aga laps võib ju näiteks esialgu üldsegi mängida elutoas. Jaa, miks mitte? Kui me just endale teist ei saa. Mõeldes oma tuleviku kodule, tule personaalsele terviknõustamisele.